Witajcie moi roztomili. Ten Builder godomy po śląsku to tak prowokacyjnie, bo dzisiaj żech usłyszał, że i doszło do przekonania, że większość w Polsce tak zwanych wykształcuchów albo wykształconych to ćwierci inteligentne. Przekonała mnie o ta jedna paniczka aus Warszał, która padała, że ona jest właścicielką, bo tak jest właścicielką teatru i w tym teatrze będą pokazywane ino sztuki po angielsku, bo wykształceni angielski znają, a hołota i tak nie przychodzi. I miał tu na myśli tych, którzy wybrali prezydenta na następne 5 lat. Ja muszę tej paniczce padać tak. Ja uważam do teatru, ale na po angielsku teatr to mogę iść w Ameryce, w Anglii, w Australii, a w Polsce to na pewno nie pójdę na teatr po angielsku. Na Śląsku uważam do teatru po śląsku, w Polsce po polskiemu. I powiem jeszcze tej panice tak, że do tego jej teatru nikt nie przyjdzie na poziomie Einsteina. Bo Einstein, jak był w Ameryce, jak czytał przed wielkim socjalistą niemieckim Adolfem Hitlerem, to wykładał w Princeton. Taka uczelnia tam się tak nazywa. A jak myślicie, wykładał po angielsku? Nie. Po niemiecku. Bo ten wybitny umysł fizyka był nastawiony na niemiecki od dziecka. I żeby w pełni oddać to, co myśli, co umie, to musi to oddać po niemiecku. Bo po angielsku to się nauczył iść do sklepu. Tak, ja pierwszy raz był w Niemcach. Ich will kaufen, wie viel kostet. To się tyle nauczył po angielsku. Reszta musieli z nim gadać po niemiecku. Także paniczko, przekroczyliście dobry smak i pokazaliście, wiele są we wercie polskie tak zwane elity. Są psińce w wercie. W wercie coś, nie coś. To by nie robili tyle głupot i dzisiaj mieliby nie no rząd, ale i my by się mieli lepiej. No to do już zaś. Jeszcze wam tu podałem taki wierszyk. Daremne żale, próżny trud. Przeczytajcie się go całki, bo to jest po polsku, polskiego autora, nie żadnego Anglika. No to do już zaś. Z pomboczkiem niech wam się darzy tak o mnie, albo jeszcze lepiej.